Halo, dunsanak. Halo, dunsanak sadonyo. Kini ko kita lah tibo di Jam Gadang. Jam Gadang tapeknyo di Sumatera Barat, kota wisata Bukittinggi. Kini ko awak mancaliak-caliak sekitar ko, udara dingin, lamak lah malam ko. Lamak lah. Awak baduo samo pareman Medan. Cuman kini ko inyo masih duduak dulu. Sabanta lai awak panggia inyo, ya. Nah, inilah Jam Gadang ko, ah. Nah. Ayo, rancak kan. Cuman awak bingung awak ni. Kata urang, ado keunikan Jam Gadang ko yang indak ditahu samo urang, sabagian ado juo yang tahu. Nah, awak tanya jo urang-urang Minang yang perantauan di Medan ni, sabagian ado yang indak tahu, sabagian ado yang tahu. Awak tanya jo gaek-gaek siko, urang-urang di siko tu, ado juo yang indak tahu, ado juo yang tahu. Ado salah satu keunikan Jam Gadang iko, pembuatannyo indak makai semen doh. Inyo hanyo pakai putih telur samo tepung. Nah, itulah yang awak tahu. Dan awak sampai sekarang yang awak belum tahu ko keunikan ciek lai ni. Nah, inilah mau awak tanyakan samo pareman lamo yang tingganyo di Medan, tapi inyo asli urang awak, urang Minang. Pasaman Bonjol, Bonjol. Nah, ko lah urangnyo ko, mau awak tanyakan. Halo, Da. Halo. Nah. Uda keceknyo tahu keunikan ko Jam Gadang ko. Apo keunikannyo tu? Cok, agiah tahu, biar tahu dunsanak-dunsanak sadonyo ni. Kalau, Da. Kalau dunsanak mau tahu, iko kalau dicaliak dari bangunannyo, ndak lo biaso jamnyo, ndak lo gadang jamnyo. Iyo. Nah, tapi lain uniknyo, itu jam 12-nyo jam angko Romawi. Iyo, iyo. Biaso. Oh, iyo. Iyo. Cuma jam 1, yo, garih 1. Iyo. Jam 2, garih 2. Iyo, iyo. Jam 3, garih 3. Iyo. Nan herannyo kok jam 4 kok garih 4.